Historia astronomii to dzieje kolejnych odkryć, które zmieniały naszą wizję wszechświata. W Polsce zawsze była ona związana z losami naszego kraju. W tym programie pokazujemy najważniejsze osiągnięcia polskiej astronomii ostatnich 100 lat. Od odrodzenia Rzeczpospolitej aż do dziś. Oto astronomia niepodległa. Nieopodal centrum Warszawy znajdziemy miejsce, w którym od ponad 40 lat powstaje niezwykła aparatura badawcza. Instrumenty, jakie tu skonstruowano, trafiły na pokłady satelitów i sond kosmicznych. Badały powierzchnię komet, planet oraz księżyców w Układzie Słonecznym. Miejsce, o którym mowa, to Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk. Powstało w roku 1976, ale jego historia ma wcześniejsze korzenie. Są one związane z pierwszymi polskimi urządzeniami, jakie trafiły w przestrzeń kosmiczną. Badania kosmiczne na świecie rozpoczęły się wraz z wystrzeleniem pierwszego sztucznego satelity, Sputnika 1. Szybko stało się jasne, że otwiera to przed naukowcami nowe możliwości badawcze. Szansa na wysłanie w kosmos polskiej aparatury pojawiła się dekadę później, za sprawą radzieckiego programu Interkosmos. Jako pierwsi skorzystali z niej astronomowie z Wrocławia. Skonstruowali w tym celu specjalny przyrząd do rentgenowskich obserwacji Słońca. Wszystko zaczęło się właściwie w roku 1966, kiedy ze Związku Radzieckiego przyszła informacja, że w państwach demokracji ludowej można robić aparaturę, którą umieści się na obiektach kosmicznych radzieckich. Wówczas profesor Mergenthaler, dyrektor obserwatorium wrocławskiego i zarazem kierownik katedry heliofizyki, postanowił wykorzystać tę sytuację i w oparciu o siły swoich młodszych pracowników postanowiliśmy wspólnie zrobić pierwszą polską aparaturę. Aparat fotograficzny, ale nastawiony na fotografowanie rentgenowskiego Słońca. Taki aparat, spektroheliograf rentgenowski, poleciał w kosmos na wysokość 500 km w roku 1970. Wrócił na Ziemię w tak dobrym stanie, że można go było rok później wysłać jeszcze raz w kosmos. I potem zaczęliśmy zabierać się do kolejnych, coraz to lepszych przyrządów. Pracowała nad tym mała grupka kilku osób, 5 czy 6, ale każdy był zatrudniony praktycznie w innym instytucie. Doszliśmy do wniosku, że ciężko jest tak pracować i wtedy gdzieś w pierwszej połowie lat 70. na posiedzeniu Komitetu Badań Kosmicznych postawiłem wniosek, że żeby prowadzić dalej badania kosmiczne, musi być powołana placówka do tego specjalnie przystosowana, której celem statutowym będzie robienie eksperymentów kosmicznych. Pomysł specjalnej placówki do badań kosmicznych doczekał się realizacji wraz z rozwojem programu Interkosmos. Naukowcy z Wrocławia budowali kolejne eksperymenty rakietowe. Wkrótce powstała także pierwsza aparatura, która trafiła na orbitę okołoziemską. W 1973 roku na satelicie Kopernik 500 poleciała pierwsza polska aparatura skonstruowana przez Jana Hanasza z Zakładu Astronomii w Toruniu. No i potem w całym tym towarzystwie, mówię o tych krajach, które ten program tworzyły, zaczęły być przygotowywane loty kosmonautów. I wtedy każdy kraj chciał zademonstrować, że coś ciekawego chce jakoś przypieczętować z tej okazji. Zaproponowaliśmy, że stwórzmy Zakład Fizyki Kosmicznej, żeby dać ten input taki
do rozwoju. Sekretarz ówczesnej Akademii, pan profesor Kołodziejczak, mówi, no to po co wy robicie Zakład Fizyki Kosmicznej? Trzeba zrobić Centrum Badań Kosmicznych. I wtedy całe prezydium jak gdyby na to się zgodziło. Myśmy też byli zaskoczeni, ale tak się stało. Pomimo skromnych warunków, Centrum Badań Kosmicznych szybko przystąpiło do pracy. Pierwsze instrumenty były kontynuacją działań zapoczątkowanych w Toruniu. Ich celem było badanie ziemskiej jonosfery. Kiedy skończył się eksperyment Hanasza, który był eksperymentem badania w zasadzie plazmy wokół ziemskiej, pierwsze co mogliśmy robić, bo to tak powiedzieć trzeba, że Hanasz przetarł drogę. I w związku z tym myśmy wtedy wyszli, ja wyszedłem z drugim projektem. To był projekt Jonosond się nazywał, który na satelicie AUOS eksplorował jonosferę, badał fale w jonosferze, ponieważ tam był umieszczony pierwszy rosyjski urządzenie do sondowania jonosfery, nie z dołu, jak to się zwykle robiło, ale z góry. Ten nasz instrument, on jak gdyby współpracował z tamtym i badał bardzo interesujący cały szereg zjawisk. Także tak to wyglądało. To był pierwszy ten eksperyment. Do Centrum Badań Kosmicznych włączono także obserwatorium w Borowcu, niedaleko Poznania. Utworzone jako placówka do badań szerokości geograficznej, w latach 60. stało się jednym z pierwszych miejsc w Polsce i na świecie, w którym rozpoczęto obserwacje sztucznych satelitów. W oparciu o dokładną bazę czasową prowadzimy w Borowcu precyzyjne obserwacje sztucznych satelitów Ziemi. Są to obserwacje mające na celu przeprowadzanie dokładnych pomiarów geodezyjnych. Prowadzone są obserwacje synchroniczne jednocześnie na wielu stacjach, rozrzuconych w dużych odległościach. I to pozwala? To pozwala na precyzyjne wyznaczenie odległości i kierunków między tymi punktami. Kiedy pojawiły się satelity, no to w sposób naturalny ludzie tam zaczęli też się zajmować obserwacją satelitów, a w szczególności bardzo był tutaj zainteresowany profesor Hurnik. On między innymi skonstruował kamerę do obserwacji satelitów, także to była pierwsza taka kamera fotograficzna, która pozwoliła bardzo dokładnie mierzyć zarówno pozycję na niebie, jak i moment zarejestrowania tej pozycji. Borowiec był takim pionierem również w obserwacji, w precyzyjnych obserwacjach sztucznych satelitów. Początkowo Borowiec był w składzie Zakładu Astronomii Polskiej Akademii Nauk. Z czasem jednak Zakład Astronomii zaczął ewoluować coraz bardziej w kierunku astrofizyki i Borowiec został przeniesiony do Instytutu Geofizyki, ponieważ ta dziedzina była bliżej badań Ziemi aniżeli astrofizyki. I tak właściwie jest do dziś, że Borowiec jest taką eksperymentalną częścią Zakładu Geodezji, podczas gdy tutaj w Warszawie mamy część raczej teoretyczną. Obserwacje prowadzone w Borowcu wymagały niezwykle precyzyjnego pomiaru czasu. To dlatego znalazły się tutaj także najdokładniejsze zegary w Polsce. Do dziś prowadzona jest tu Polska Służba Czasu. Działa tu także jedyna w Polsce aparatura wykonująca laserowe pomiary odległości do sztucznych satelitów. Wiązka światła lasera, odbita od obiektów na orbicie, pozwala mierzyć ich pozycję z niezwykłą precyzją. W skład Centrum Badań Kosmicznych weszła jednak także jeszcze inna, niezwykle osobliwa placówka. Zamek Książ to zabytek, który raczej nie kojarzy się z kosmosem. Tymczasem to właśnie tu znajdziemy aparaturę należącą do Centrum Badań Kosmicznych. W czasie II wojny światowej naziści wydrążyli pod zamkiem system tuneli. Ich przeznaczenie do dziś pozostaje zagadką. Ostatecznie trafiły jednak w ręce polskich naukowców zajmujących się badaniami z zakresu geofizyki. Zaczęło się to w latach 70. i wiąże się również z historią Zakładu Geodezji Planetarnej, który jest częścią Centrum Badań Kosmicznych. Dlaczego właśnie w tych podziemiach? Ze względu na niezwykłe, na unikatowe warunki, na bardzo stabilną zarówno temperaturę w tym miejscu, jak i na bardzo małe zmiany ciśnienia na tej głębokości. Natomiast celem tych badań jest analiza zmian tektonicznych
w tym obszarze. Szczególnym instrumentem są 2 klinometry. To są w zasadzie, my tu mówimy tak trochę pieszczotliwie, rury pana profesora Kaczorowskiego. Jedna ma długość 65 metrów, druga 95 metrów, wypełnione są wodą. I zmiana lustra wody mówi po prostu o zmianach tektonicznych, które zachodzą w obszarze górotworów Książ. Aparatura w podziemiach Zamku Książ pozwala mierzyć m.in. pływowe oddziaływanie Słońca i Księżyca na skorupę ziemską. Pokazuje to, jak różne dziedziny złożyły się na powstanie Centrum Badań Kosmicznych. Kolejna z nich wywodziła się jeszcze z przedwojennych tradycji. Były to badania komet rozpoczęte w Obserwatorium Uniwersytetu Warszawskiego oraz na Politechnice Warszawskiej. Wymagały one jednak niezwykle żmudnych i czasochłonnych rachunków. W Centrum Badań Kosmicznych udało się wprowadzić te badania w nową epokę. Zapoczątkował to profesor Grzegorz Sitarski. Na początku lat 60., gdy właśnie na Uniwersytecie Warszawskim pojawiła się maszyna GER, a w Centrum Obliczeniowym Polskiej Akademii Nauk była maszyna URAL-2, na której z kolei ja również robiłem pierwsze programy dotyczące tych obliczeń i myśmy wtedy bardzo szybko, że tak powiem, połączyli wspólnie nasze działania i zaczęliśmy pracować nad zrobieniem dużego systemu programów, które mogłyby prowadzić obliczenia orbitalne w każdym zakresie. Wszystkie sprawy orbitalne, które dotyczą komet. I do tej pory tymi programami tu w Centrum Badań Kosmicznych młodsi nasi koledzy posługują się, liczą, różne ciekawe prace są wykonywane. Naukowcy z Centrum Badań Kosmicznych szybko zajęli się także fizycznymi badaniami komet. Pierwszą poważną okazją stały się misje, których celem było zbadanie słynnej komety Haleja w roku 1986. Program Interkosmos przygotowywał 2 misje Vega, nazywały się Vega 1 i Vega 2, sondy kosmiczne, które miały przelecieć w pobliżu jądra komety. Obie te sondy dostarczyły bardzo dużo informacji o jądrze komety i właśnie na obu tych sondach była aparatura zbudowana tutaj w Centrum Badań Kosmicznych, która to aparatura dotyczyła analizy pomiarów najrozmaitszych, różnych zjawisk falowych w głowie komety. Zjawisk falowych, które są spowodowane przejściem komety przez materię międzyplanetarną, przez układ planetarny i reakcję materii pochodzącej, tej międzyplanetarnej, pochodzącej ze Słońca, z materią pochodzącą z komety i właśnie za pomocą rozmaitych przyrządów na tych sondach kosmicznych były szczegółowo badane. I tutaj Centrum Badań Kosmicznych właśnie przygotowało takie 2 urządzenia, które pracowały na sondach Vega, które przeleciały w pobliżu jądra komety Haleja w 1986 roku. W roku 1990 Centrum Badań Kosmicznych przeniosło się do nowej siedziby przy ulicy Bartyckiej. Badania komet pozostały ważnym aspektem jego działalności. Sondy Vega były jednak ostatnią misją, jaką polscy naukowcy realizowali wspólnie ze Związkiem Radzieckim. Upadek komunizmu przyniósł nową rzeczywistość i zupełnie nowe wyzwania. Sonda Cassini, jedna z największych i najbardziej owocnych misji w dziejach eksploracji Układu Słonecznego. Przez blisko 10 lat spędzonych na orbicie Saturna pokazała nam nieznane wcześniej oblicze tej niezwykłej planety. Misja sondy Cassini była wspólnym przedsięwzięciem amerykańskiej i europejskiej agencji kosmicznej. Dla Polskiego Centrum Badań Kosmicznych okazała się pierwszą okazją do współpracy po drugiej stronie żelaznej kurtyny. Polscy naukowcy wzięli udział w przygotowaniu aparatury dla najbardziej spektakularnego elementu misji – lądownika Huygens. Jego zadaniem było dotarcie na powierzchnię Tytana, największego z księżyców Saturna. Mieliśmy dużo szczęścia, bo okazało się, że spełniamy wiele wymagań, które mogły nas do takiej misji zakwalifikować.
No ale jednocześnie nie byliśmy wówczas jeszcze członkiem Europejskiej Agencji Kosmicznej. Co więcej, to były lata, kiedy, bo to pierwsze takie przebłyski i kontakty zrodziły się w roku 1989. Wiadomo, co się wtedy działo. W związku z tym te światy zachodni i wschodni dopiero się rozpoznawały i my byliśmy pierwszym królikiem doświadczalnym współpracy takiej właśnie z państwami ESA, a właściwie z jednym państwem ESY. Jedną z osób, która się do tej misji przyczyniła, był nasz kolega z Uniwersytetu Kentu w Canterbury, John Jarnecki, jak nazwisko wskazuje, pochodzenia polskiego, ale 100% Anglik, który szukał partnerów, bo zgłosił proposal na posadzenie na powierzchni Tytana lądownika, a właściwie wyposażenia tego lądownika w przyrządy, które będą badały powierzchnię. Okazało się, że największy wkład taki instrumentalny do tego eksperymentu poza Anglikami wnieśliśmy my, dlatego że nam zaoferowano skonstruowanie czujnika do pomiaru temperatury i przewodnictwa cieplnego. To były czasy, kiedy teorie przewidywały, że na Tytanie jest globalny ocean i to taki bardzo specyficzny, nie z wody, tylko z ciekłego metanu i etanu. Była to pierwsze przetarcie, które pokazało, że polscy inżynierowie i polscy naukowcy mogą brać udział w misjach Europejskiej Agencji Kosmicznej. To była pierwsza misja, w której właśnie od strony sprzętowej wzięliśmy udział. I to nam otworzyło drogę później do kolejnych. Współpraca z Europejską Agencją Kosmiczną pozwoliła na udział w licznych misjach, których celem były m.in. Mars i Wenus. Jednak jeden z największych sukcesów Centrum Badań Kosmicznych z tego czasu był ponownie związany z tradycją badania komet. 12 listopada 2014 roku na powierzchni komety Churyumov-Gerasimienko osiadł lądownik Philae, pojazd dostarczony tam przez sondę Rosetta. Był to jeden z największych sukcesów Europejskiej Agencji Kosmicznej. Po raz pierwszy w historii udało się wylądować na komecie i bezpośrednio badać jej jądro. W tym zadaniu miał pomóc także przyrząd skonstruowany w Centrum Badań Kosmicznych PAN. MUPUS, bo taką nosił nazwę, miał się wbić w kometarny grunt i zbadać jego właściwości. Jak się okazało, budowa takich penetratorów stała się specjalnością polskich naukowców. Jest taka anegdota, że kiedy przygotowywano misję Rosetta, zastanawiano się, w jaki sposób wbić sondę w powierzchnię komety i z jakich przyczyn zrezygnowano z używania pironabojów, czyli takich mechanizmów, które bazują na wybuchu materiału pewnego. A CBK było jednym z niewielu ośrodków, które dysponowało technologią wbijania przy pomocy takiego specjalnego młotka penetratora. No i w taki sposób właśnie dość przypadkowy znaleźliśmy się na tej misji. Prace trwały jakieś 5-6 lat. No i udało się zbudować urządzenie, które przeszło testy i to zostało umieszczone na statku kosmicznym, poleciało sobie. Leciało bardzo długo, bo to dekadę leciało w bezruchu. No i po tej dekadzie zostało uruchomione. Dzięki doświadczeniom z misji Rosetta w Centrum Badań Kosmicznych zaczęły powstawać kolejne penetratory. Polacy uchodzą dziś za liderów w konstrukcji tego typu urządzeń na świecie. Aż do teraz wykonujemy badania rozwojowe penetratorów, stosując rozmaite techniki napędu, różne kształty itd. To jest pierwsza, taka nasza wewnętrzna, tutaj naukowa powiedzmy. A druga jest taka, że zaistnieliśmy na światowym rynku jako producenci penetratorów. Taką bezpośrednią konsekwencją tej Rosety, też taką głośną, było to, że niemiecka agencja kosmiczna zwróciła się z prośbą do CBK o zbudowanie penetratora na misję InSight, na marsjańską misję InSight. Ten penetrator KRET to jest właśnie penetrator, który na początku był rozwijany tutaj w CBK i jest kontynuowany przez firmę Astronika, która tutaj powstała i stąd wyrosła. Centrum Badań Kosmicznych brało udział w wielu ważnych międzynarodowych misjach. Dopiero niedawno udało się jednak umieścić w kosmosie pierwsze własne satelity skonstruowane w CBK. W 2013 roku na orbitę trafił LEM, a rok później Heweliusz.
Pomysłodawcą tego projektu, a także polskiego udziału w jego tworzeniu był profesor Sławomir Ruciński, polski astronom pracujący w Kanadzie. Przyszła mu do głowy taka idea, że można byłoby zastosować w kosmosie konstelacje małych, tanich, łatwych do zbudowania, możemy powiedzieć, satelitów. Zostało powołane konsorcjum CBK i CAMG do realizacji tego projektu, które otrzymało grant z Ministerstwa Nauki, grant w wysokości 14 milionów, który był przeznaczony na budowę 2 polskich narodowych satelitów naukowych, przeprowadzenie testów i umieszczenie ich na orbicie. Pierwszy satelita LEM powstawał tutaj. Kanadyjczycy dostarczali nam podsystemy, ale tutaj były wszystkie podsystemy testowane, sprawdzane i cały satelita był integrowany. Drugi satelita Heweliusz powstawał tutaj również, ale głównie już z pomocą naszych inżynierów. To był dla nas bardzo ważny projekt. Do tej pory centrum istnieje już ponad 40 lat, ale do tej pory robiliśmy tylko podsystemy do jakiegoś większego eksperymentu czy instrumentu. Także to wszystko, co było związane z wyniesieniem satelity, czy nawet z integracją dużego instrumentu, dużego eksperymentu, działo się poza nami. Także to było duże wyzwanie. Lista osiągnięć Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk jest znacznie dłuższa. Naukowcy z CBK kontynuują wszystkie kierunki badań, w jakich już osiągali sukcesy. W zakresie heliofizyki przygotowują aparaturę do nowych misji sond słonecznych. Badania jonosfery zaowocowały udziałem w przygotowywanej misji JUICE, której celem będą księżyce Jowisza. Obserwatorium w Borowcu stało się z kolei ważną częścią międzynarodowej sieci monitorowania satelitów. Wybudowana tam stacja radioteleskopu LOFAR pozwala także rozwijać najnowocześniejsze radiowe badania kosmosu. Pracownicy Centrum Badań Kosmicznych konstruują elementy najpoważniejszych misji na świecie. W ostatnich latach choćby dla kosmicznego teleskopu Herschela. Wszystko to dzięki powstaniu instytucji, w której współpracują naukowcy z różnych dziedzin, a ich wspólnym dziedzictwem jest odważne sięganie w przestrzeń kosmiczną.